Kisa mwnwi di. Buarok phunuk di kisa. Ar Tangkia Moni Koloi, Justin. Joto yaphang khoroi chini sinimung no yaphang khoroi lamsok bai koinai joto chini o khela no hamjagwi phainai phainai rokno haini bagwi jotono chwng borokno yaphang khoroi lamsok lainai tei sinimung sininai rokno. Best of luck. Okay, okay. Ball cover khai tongmani. Yang ba sini sinam le. Hey, line, line, line. Hey, line, line, line. Line. Hey, line. Yang phai nang. Jabas! Kosorok thangna. Tang dei. Acha, tini bo je chwng nukmani Killa sub zonal tei Ompi sub zonal ni thwngmung ba je TTAADC haphang bai je songsajak je Twipra Football League o, tini bo bomo hai bandrok ni je tini ni je update abono ang kisisa dara nwng mane Ompi sub zonal ni wngwi ang kisisa mane abono saga di. Belai khe hambai press electronic media no tini belai khe tongthok kha. Tongthok kha hwnmani obo hai tini Killa sub zonal tei Ompi sub zonal under 19 football ni mwthangmung tini chini Gumoti zone ni paithak tini thwngmung kwplai wngkha, Ompi sub zonal. O jaga o chwng khela nukha tini belai khe naithothok. Killa ni aswk khe thwngkwrwng rok kaham khe thwngkha tei Ompi ni bo aswk khe kaham khe thwngwi tini chwng chini jonogon chini jara tini oro mado kwplwng chini jonogon rono borok phulugwi khusi khe khai rwmankha. Oro bisingo khela to jekhe phano har jit tongnai, abo kuno bwkha baijnai kok ya. Teibo tini chwng ani Killa ni wngwi tini penalty kick bai borok thaisa harikha. Hai phano tini chwng haribo haiya, teibo chwng kuchuk ma kalainai chini khelano chwng oro aswk bai tini thakya. Aboni bangwi tini jara chengwi bwkha hamya phano wngwi mano, bwkha hamya wngnani kuno kok kwrwi. Belai khe chini Killa ni wngwi thwngkwrwng rok belai no tini chwng nukha. Hambai ma yapharo tini ni thwngkwrwng rokno. Teibo tini Ompi ni wngwi borok bo thwngwi tini kwplai khairokha. Borokno belai khe hambai tei coach Ompi sub zonal ni coach wngwi tini khorokbrwi tongo, Khana Jamatia, Bishal Jamatia, Samir Jamatia tei Niron Moni Jamatia, bono belai khe ani khani hamjakma tei paiphlaiya hambai ma yapharo. Tamni hwnba 11 tarikni simi borok tini jora borokni khoksa phano rang kwrwi maya phano borok samungno samung nijini samungno yakarwi borok khelano hamjakma bai ei chini Tripura hasteo ADC haphangni bisingtwi je under 19 hi twi duljakmani bono hamjakma bai borok chubawi kaham khe borok twi dulwi tongmani bo borokno belai khe hambai ma rwo. Tei chini sub GDO, Ompi sub GDO bono belai khe hambai, belai khe interested gwnang chini khelani mangwi bono bo ang paiphle hambai ma yapharo. Acha, hwnkha khe yang chini Ompi ni sub GDO wngwi nwng kisisa, oh, acha, acha. Hwnkha khe chini Ompi ni sub GDO wngwi nwng je thwngnai rokno ba je player rokno tamo mane kaham kok kwcharna muchung je abono kisisa sagadi. Tini Ompi versus Killa sub zonal, o district ni final. Hwnkhe chwng belai jotono kha tongthoklaino, tamni hwnkhe Ompi sub zonal ba ekdom mane team ekdom kwrak no, hwnkhe kwrak no mane joy porajoi to tongo, hwnkhe chwng amo tini jotono tongthoklaijak khela pailaima ba, hwnkhe bobishoto jate chwng jotono kaham khe thwngma lai tei bwsang bwsang rogo. Abono chwng santi khe bwsang rogo khela dula agugwi twlangna bagwi chwng chetok lai tonglai. Acha.